성령이 임하시고 교회가 탄생했습니다. Kutsallığı geldi, artık kilise doğdu. 제일 먼저 탄생했던 이 예루살렘 교회가 İlk doğmuş olan Yeruşalim Kilisesi 어떻게 시작을 하고 진행이 됐는가? nasıl başladı, nasıl devam etti? 그 다음에 어떻게 교회가 계속 개척하고 발전이 Bundan 됐는가? sonra kiliseleri, diğer kilise kuruldu ve devamlı 사도행전에 다 나와 있습니다. Elçiler İşleri kitabında iyice biz okuyabiliriz. 교회의 탄생과 성장과 발전은 Kilisenin doğuş ve büyümesi 성령의 her şey 역사심으로 이루어졌어요. kutsalın çalışmasıyla oluyor. 네. 그래서 가장 이상적인 교회가 Yani ideal kilise 바로 지금 본문에 있습니다. ya bu bugünkü metinde bulunuyor. 성령이 임하시고 제일 먼저 교회가 Kutsal 탄생했어요. geldiği zaman ilk kilise 그동안 doğdu. 없었던 교회가 이 땅에 Daha önce 생겼습니다. dünyada yoktu kilise. 예수님의 교회가 생겼어요. İsa'nın kilisesi dünyaya geldi artık. 3,000명 i상의 교인이 생겼어요. 3000 kişiden fazlasıyla toplanıyordu. 우리가 교회에서 신앙생활합니다. Kilisede biz imana sürdürüyoruz. 어떤 교회를 이루어가야 될 것인가? Nasıl kiliseyi oluşturalım? 어떤 교회가 하나님이 원하시는 교회인가? Hangi kilise Tanrı'nın istediği kilise 어떻게 olacak? 하나님이 기뻐하시는 Nasıl 교회를 Tanrı'yı 만들어가시는가? sevindirebiliriz kilise olarak? 오늘 본문에 다 나와 있습니다. Bugünkü metinimizde her şeyi görebiliriz. 그래서 이 본문의 말씀이 Bugünkü metinimizde 제가 꿈꾸는 교회예요. benim yani hayal ettiğim kilisedir. 저뿐만이 아니라 모든 이 땅의 Başka 목회자와 çoğu pastorların, 성도들이 꿈꾸는 교회일 것입니다. çoğu imamların hayal ettiği kilisenin 어떤 큰 교회가 아니고 görünüş. Yani büyük değil. 어떤 유명한 목사님 교회가 Yani 아니고 ünlü pastorun değil. 바로 오늘 성경에 나와 있는 Yani 이 교회. burada okuduğumuz bu kilise. 제일 처음 성령으로 탄생한 교회. İlk kutsallığın çalışmasıyla 성령이 ortaya 어떻게 이끌어 gelmiş 가셨는가? olan, doğmuş olan kilise. 우리가 오늘 Nasıl 잘 배워서 kutsallığı çalıştı? Yani iyice bugün öğrenelim. 하나님이 기뻐하시는 교회를 이루기 바랍니다. Tanrı'nın sevdiği kilise olalım. 내가 원하는 교회가 아니라 Benim istediğim kilise değil, 목사님이 원하거나 pastorun ya da 어떤 성도가 원하는 교회가 아니라 insanların istediği kilise değil, 하나님이 원하시고 Tanrı'nın istediği, 어느 누구의 뜻이 아니라 yani herhangi birinin isteği değil, 하나님의 뜻이 이루어지는 교회가 되길 Tanrı'nın 바랍니다. isteği gerçekleşen kilise olsun. 저거 내려오라. 저기 소자 밑에 가서 알리한테 검고 나갔다 얘기만 하죠. 알아서 자, 자세히 살펴보겠습니다. detaylarına bakalım. Detaylarına. 이 초대 예루살렘 교회 특징이 있습니다. İlk Yeruşalim Kilisesi'nin özellikleri var. 42절에 나와 있고요. 42. ayette ne diyor? 42. 사도의 가르침을 받아서 Elçilerin öğretişine, 서로 교제하고 paydaşlığa, 떡을 떼고 ekmek bölmeye, 그 다음에 기도에 힘썼습니다. duaya adadılar diyor. 이게 구체적으로 43절부터 설명이 되어 있어요. Yani bunun detaylı yine 43. ayette sergileniyor. 사도들은 가서 담대히 복음을 전하면서 능력을 나타냈고 Elçiler cesaretle müjde yaydı ve yani harikaları onlar arasıyla gerçekleşti. 성령 받은 120명과 그날 구원받은 3,000명은 Kutsallığı ayrılışında 3000 kişi vardı. Ondan sonra yani imanlı topluluğa katılmış olan 3000 kişi vardı aynı gün. 44절에 보면 다 함께 있었다 그랬어요. 44. ayette beraberdi, hep beraberdi diyor. 중요한 것은 이 수많은 사람이 함께 했다는 겁니다. Yani bütün o kadar kalabalık kişilerin Yani öyle kişi olan hamle bir yapar. arada bulunuyor diyor. Sadece 120 kişi değil, 12 사도만 함께 하지 sadece 않았어요. 12 kişi değil, 새신자까지 다 함께 yeni 했습니다. iman eden kişileri dahil eden herkesi 어린애들 bir 따로 하지 arada. 않았어요. Yani çocukları ayrı değil, 젊은이들 따로 하지 않았어요. gençler ayrı değil, 다 함께 했습니다. hep beraberdi. 이게 중요합니다. Bu önemli. 교회는 함께 하는 거예요. Kilise beraber olmaktır. 주일학교 따로, Yani o 청년 따로, yani okulda yani öğrenci Çamyan okulu, 따로, yani gençler, 노인들 yaşlılar ve ihtiyarlar ayrı ayrı değil. 이게 과연 성경적인 겁니까? Bu gerçekten kutsal kitaba göre mi? 저는 고민을 많이 했습니다. Ben çok düşündüm. 어떤 교회가 성경적인 교회가? Nasıl bir kilise, ihtiyar kilise olacak? 어떤 예배가 가장 성경적인 예배인가? Nasıl bir şekilde ibadet edersek Tanrı'ya en hoşun edebilir? 성경을 다시 보니까 Tekrar kutsal kitaba baktım.
영하고 따라가고 Yani küçük bebeklerin 유치부 ayrı, 따라하고 yani ortanca 초등부, çocukları ve 고등부, yani öğrenciler, 청년, yani liseliler, 대학 yani gençler, 따로 öğrenciler olsun ayrı 가족들이 교회 가는데 yani beraber kiliseye 함께 gidiyorlar 예배하는 ailece ama onları beraber ibadet 20년, etmiyorlar. 30년 동안 같이 20, 예배한 30 적이 yıldır onları beraber 집에서는 같이 edemiyorlardı. 출발했는데 Yani evden 뿔뿔이 흩어져서 beraber 예배하고 gittiler kilise ama 만나고 ayrı kilisede 그러다가 ya ibadet ediyordu. 집에 갈 때나 같이 가. Ama en son eve döndüklerinde beraber 한 gidiyorlardı. 교회를 갔는데 Yani aynı kiliseye katılıyorlar 서로 할 얘기가 없는 거예요. ama birbirinden yani bir diyalog kuramaz halinde. 따로따로 예배해가지고 Çünkü ayrı ibadet 만나는 ediyorlar. 사람이 다 달라. Çünkü yani birbirinde 들은 말씀이 다 ayrı 달라. bir toplulukta yani duyduğu bazı farklıydı. 이게 성경적인 Bu 신앙생활이니까 kutsal kitaba göre diyordum. 고민을 많이 했습니다. Ya çok büyük derdi içindeydi. Düşündüm. 성경적으로 예배하는 것이 뭔가? Yani kutsal kitaba göre nasıl olacak? 성경적인 교회가 어떤 교회인가? Kutsal kitaba göre onların kilisede 아무리 봐도 ne görünüş olacak? 이렇게 숫자가 많은데도 Yani devamlı düşünüyorum ve 함께 görüyorum, 예배했어요. okuyorum. Ne kadar fazla sayı olsa da beraber. 한 사도의 설교를 들었어요. Yani bir kişinin vaaz dinlediler, 같이 찬송했어요. beraber ilahi söylediler, 같이 교제했어요. beraber paydaşlıkta bulundular. 어린아이부터 시작해서 Yani çocuklardan başlayarak 노인에 이르기까지. ihtiyarlara kadar. 오늘 처음 온 새신자부터 Yani bugün yeni gelen kişiler, 성령 받은 120명과 yani 120 kişi vardı. 예수님과 함께 했던 12 İsa 사도까지 Mesih'le birlikte olan 12 elçileri vardı. 함께 듣고 Hep beraber 같이 기도했고 duyuyor, beraber dua 같이 ediyorlardı. 교제했습니다. Beraber paydaşlık içinde, 같이 beraber 나눴습니다. yani her şeyi paylaşıyorlardı. 분리되지 않았어요. Ayrı olmadılar. 이거 너무 중요합니다. Bu çok önemli değil. 우리는 장소가 Yani biz 없어가지고 yani mekan sorunlardan dolayı 갓난아이부터 yani 할줄 küçük 아는 bebeklerden 분들까지 같이 yani, 예배할 수밖에 없었어요. yani biz de bir kilisemizde ilk başta yani mekan sorunundan dolayı hep beraber 근데 toplamak 하다가 zorunda 발견한 kaldık. 것은 Ama daha sonra ileride bir şey keşfettik. 아, 모든 교인이 함께 예배하는 것이 성경적이구나. Aha, hep beraber ya bütün kiliseyle beraber de ibadet etmek kutsal kitaba göre dedim. 이걸 깨달았습니다. Ya, bunu keşfettim, öğrendim. 예수님이 말씀을 전하실 때 İsa Mesih vaaz verirken 어른들만 모아놓고 했을까요? ya sadece yetkinleriyle birlikte gitti mi? 애들은 가라. Yani çocuklar git demedi. 젊은이들도 가라. Gençlere git demedi. 그랬을까요? Demiş olurdu. Düşünün. 안 그랬어요. Diyorlardı. 어른들은 아이들을 무시했습니다. Yani yetkinleri 그때 예수님 çocuklarından 그들을 hor gördü. 책망하셨어요. Yani onlara azarladı. 이 어린아이 같은 자가 들어간다. Tanrı'nın egemenliği bu çocukların gibinin 도리 어린아이 dedi. 안수하고 기도해 주셨어요. Ondan sonra onları kuşadı çocuklarını. 예수님은 모든 İsa 사람을 앉혀놓고 bütün 설교하셨어요. herkesi oturtup vaaz verdi. 지금 처음 탄생한 예루살렘 교회도 Yeni başlamış olan Yerusalem Kilisesi 오늘 구원받은 사람과 bugün yeni iman eden kişiyle 성령 받은 120명과 yani 120 kişi vardı. 3년 동안 주님을 Yani 따랐던 3 yıldır 제자들이 İsa'yı izleyen 12 Hamle havariler vardı. 함께 했어요. Hep beraberdi. 이게 교회입니다. Bu kilise böyle olmalı. 함께 찬양하고 Beraber ilahi söylediler. 함께 말씀을 듣고 Beraber Rabbin söz 그 dinlediler. 말씀을 나누고 Yani Rabbin sözünü paylaştılar. 삶을 나누는 교제가 Yani 있고 beraber paylaşımda bulundular. 이게 교회예요. Bu kilise böyledir. 지금 우리가 가장 성경적인 예배, Yani kutsal kitabı tam olan kilise, 가장 성경적인 삶을 살고 이바데, 있다는 yani tam böyle kutsal kitabı 자부심과 근시가 yaşamak 있기를 için 바랍니다. gerçekten hepiniz yani bir türlü gururlanabilirsiniz. 아멘? Amin misiniz? 만약에 숫자가 늘어나면 Yani sayınız çoğaldıkça 어린애들 따로 하고 yani çocuklar ayrı, 청소년 따로 하고 yani orta 청년 okul, 따로 okul, 합니다. hep ayrı ayrı olacaktır. 그러려면 공간이 필요해요. O zaman yine ayrı ayrı mekana ihtiyaç olacak. 전대를 더 많이 해야 돼. Daha çok ya kiralamak 아니면 gerekiyor. 교회를 크게 Ya 지어야 돼. da büyük kilise bina inşa etmek gerekecek. 그래서 그런 교회를 보면 Böyle kiliselere baktığımızda 부럽기도 하고 ya bazen de 이게 kıskanıyoruz. 당연한 것 같이 생각합니다. Yani şöyle olmalı diyebiliriz de 열심히 기도하고 bu yüzden daha çok dua ediyorlar. 전도하고 Daha çok yani müjdelemeye 그래서 çalışıyorlar. 그렇게 다 목회하고 Yani 예배하려고 ileride o şekilde olmak istiyorlar.
근데 잘 성경을 보면 Ama dikkat edip kutsal kitaba baktığımızda 성경적이지 않아요. aslında öyle kutsal kitaba göre değildi. 우리는 그게 당연하고 마땅한 것 같지만 Hepimiz ya öyle olmalı diyoruz da 성경을 보니까 kutsal kitaba göre 아니야. öyle değil. 그래서 요즘 O 한국에서도 yüzden Kore'de bile 3대가 모여서 같이 예배하는 교회들이 생겼어요. yani üç nesil yani 어린아이들과 yani çocuklar, 엄마, 아빠, babaanne 할머니, 할아버지 yani torunlar, 같이 예배하는 nene baba yani dedeler hep beraber kilisede 뭐가 ibadet ediyor. 성경적인 예배냐? Ne kutsal kitaba göre? 편리한 것이 아니라 Yani rahat 좀 olmak istiyorlar. 불편하더라도 Bazen rahatsız olabilir. 성경대로 해야 될까? Ama kutsal kitabını yapmalıyız. 예수님이 하신 대로 해야 될까? İsa'nın yaptığı gibi yapmalıyız. 그러다 보니까 Bu yüzden 같이 하는 겁니다. beraber. 귀락 학생하고 Yani çocuklarıyla, 엄마, 아빠들하고 anne babalarıyla, 할머니, 할아버지들 ihtiyarlarıyla 함께 birlikte 예배하는 거예요. beraber topluyor. 우리는 성경 다시 봐야 됩니다. Biz tekrar kutsal kitaba bakmamız 내가 gerekiyor. 새로워지면 Biz yenilendiğimizde 내가 하나님 뜻대로 살고 Rabbin isteğine göre 하나님이 yaşadığımızda 원하시는 자가 되고 Rabbin istediği kişi olduğumuzda 하나님이 기뻐하시는 교회를 이루려고 Tanrı'yı 한다면 sevindiren kilise olmak isterken 이 성경이 새롭게 보여요. kutsal kitap yeniden gelmeye başlıyor. 지금까지 들었던 Bugüne dek 지금까지 duyduğumuz, 배웠던 말씀이 아니라 bugüne dek öğrendiğimiz Rus söz değil, 예수님의 말씀이 새롭게 들려요. İsa'nın söylediği yeniden gelmeye başlıyor. 예수님이 제자들 야단친 것 같았는데 İsa Mesih ya azarlamış gibi görünüyordu İsa çocuklar öğrencilerini 그게 아니고 부드럽게 ama yumuşak 격려하시는 말씀을 bir şekilde ya teşvik ettiğini görebiliriz. 우리는 성경이 새롭게 보일 때 Yani yeniden kutsal kitap gelmeye başlayınca 새로운 하나님의 역사가 일어납니다. yeni Tanrı'nın işleri yeniden 현실에 만족하고 yani 살면 biz bugün şimdiki durumuna memnun 깨닫는 kalarak 게 없고 devam ederken ya bir şey öğrenmeyiz. 다 아는 말씀, Ya her şey bilmiyoruz diyebiliriz. 들었던 말씀 Ya eskiden duymuştum. 새로운 게 없어요. Yeni bir şey yok. 근데 내가 하나님의 아마 뜻대로 살기 원하고 Tanrı'nın isteğini yaşamak istersen, 하나님이 기뻐하시는 자가 되기 Tanrı'yı 원한다면 sevindirmek istersen 성경이 달리 보입니다. ya kutsal kitap yeniden gelmeye başlıyor. 지금까지 들었던 말씀인데 달리 들려요. Ya şimdiye kadar duyduğum bütün sözler 지금까지 yeniden 봤던 말씀인데 ya başka bir türlü sözler 새롭게 gelmeye 보여. başlıyor. Yeniden görüp okumaya başlıyor. 새로운 역사가 Gelmeye- 일어나기 시작하는 yani 거예요. yeni işler, Tanrı'nın işleri başlıyor. 이 새 역사가 우리 모든 심령에 이루어지기 Bu 바랍니다. yeni işleri hepinizin yüreğinizde olsun. 우리 교회에 이루어지길 바랍니다. Kilisenizde olsun. 아멘? Amin. 아멘? Amin. 저는 개척한 다음에 Ben kilise ilk kurduğumda 뭐가 하나님이 원하시는 건가? ne Tanrı'nın isteği nedir diyordu. 뭐가 제대로 예수 믿는 건가? Ya nasıl iman edersen doğrudur. 뭐가 제대로 된 교회인가? Yani doğru kilise nedir diyordu. 고민을 할 수밖에 없었어요. Daha çok düşünmekte kaldı. 오랜 동안 신학교에서 교회 성장에 대해서 Eskiden İllahi Fakültesi'nde 한국이나 해외나 kilise 성장하고 büyümesi 교회에 için 대해서 hep 연구하고 ders veriyordum. 책을 보고 Yani hep kitap 정보를 okuyordum. 얻고 Yani araştırıyordum. 신학교에서 학생들을 Yani 가르쳤어요. İllahi Fakültesi'ndeki öğrencilere her şey öğretiyordum. 그런 교회로 학생들을 보냈습니다. Yani böyle örnek kilise gibi yerlere 예배도 하고 öğrencileri gönderiyordum. 탐방도 하고 Ya onlar oraya gidip 장에서 araştırıyorlardı. 발표도 시키고 Yani onlara geri dönüp yani seminer yapıyorlardı. 논문도 교회와 관련된 Bazen 논문을 tez 썼어요. okurken yani Yazar Efendi buna 한국교회 부흥에 대해서 ilgili bir tez yazdım. Yani Kore Kilisenin büyümesi hakkında. 항상 교회가 관심사였어요. Her zaman kilise diyordum. Yani 교회 çok 부흥과 ilgi 발전과 alanı, 성장이 관심사였어요. ilgim hep böyle oradaydı. 그러다 제가 4년 전에 Ondan 개척했습니다. sonra yani ben yaklaşık 4 yıl önce kilise kurdum yani. 뭐가 제대로 된 교회인가? Ne gerçek kilise nedir? 뭐가 제대로 된 목회인가? Ya gerçekten çobanlık nedir? 예수 믿는다는 것이 도대체 뭐냐? İsa'ya iman etmek nedir? 진정한 그리스도인은 어떤 사람인가? Gerçek Hristiyan nedir? Kimdir? 근본적인 고민을 했어요. Temelden düşünmeye başladım. 그때 하나님이 Rab 깨닫게 하시고 ya bana 계속 gösteriyordu. 알려주시는 것은 Yani tekrar gösteriyordu. 예수를 닮아가는 것이 İsa'ya bence 예수 net 제대로 믿는 것이다. İsa'yı net tam olarak 뭔가를 iman 열심히 etmektir. 하고 Yani bir şey 잘하는 게 için 중요한 çok 것이 아니라 çabalayabilirsin, iyi 그 yapabilirsin. 이전에 Ama 예수의 마음을 bundan 품고 önce İsa'nın yüreğiyle, 예수의 정신으로 사는 것이 İsa'nın düşüncesiyle
돼야 된다. yaşamak gerekiyor. 근데 예수의 마음 없이, İsa'nın yüreği olmadan, 예수님의 생각 없이 İsa'nın düşünceleri olmadan, 자기 열심과 kendi gayretle, 자기 욕심과 kendi aç 자기 gözlülüğüyle, 열정으로 kendi 예수의 일을 하는 ateşli 사람들이 많아요. yüreğiyle Rabbil işini yapan kişileri çok aslında. 교회에서도 그렇게 일하는 사람이 많아요. Kilisede böyle çalışanlar aslında çok. 그 결과 교회가 흔들리고 있는 거예요. Sonuçta kiliseleri sarsılıyor aslında. 그래서 항상 예수님이 사모함이 되고 O yüzden her zaman İsa'nın tek İsa 예수님이 나의 yani 소망이 되고 istediği ve umudumuz olsun İsa Mesih 누구처럼 kendisi. 살고 되려고 하지 Yani 말고 herhangi bir insan gibi olmak istemeyelim. 내가 예수님 닮으려고 Yani İsa'ya hep benzemek isteyelim. 예수님처럼 살려고 İsa gibi yaşamak isteyelim. 노력해야 됩니다. Yani daha çok İsa gibi yaşamaya gayret etmeliyiz. 근데 이게 문제가 뭐냐면 Bir sorun var. 예수 믿는 사람들이 İsa iman edenler 예수님으로부터 위로받고 평안을 얻으려고 İsa Mesih tarafından teslim edilmek gerekirken, 병도 고침받고 복도 huzur içinde 받으려고 bulunmak gerekirken 근데 예수님은 싫어요. ama İsa'yı sevmiyorlar. 예수 안 닮으려고 해. İsa'yı benzemek istemiyorlar. 예수님처럼 안 살려고 해요. İsa Mesih yaşamak istemiyorlar. 이기적인 신앙생활. Yani bencil bir iman hayatı. 지독하게 이기적인 자가 됐어요. Son derecede bencil oldular. 그러니까 하나님의 성령의 역사가 끊어진 겁니다. O yüzden kutsalın çalışması artık 성령에 대해서는 잘 알고 있는데 kutsal hakkında iyi 하나님에 biliyorlar. 대해서도 잘 알고 Tanrı 있는데 hakkında iyi biliyorlardı. 그 하나님의 성령 역사가 내게 Ama 일어나면 Tanrı'nın işleri kendisinde olmuyor. 내 안에 계속 깊이 역사하다 Derinlikte Tanrı'nın işleri olmuyor. 나는 예수님 싫어요. Çünkü İsa'yı sevmiyorlar. 그분의 도움은 받기 원하는데 Onun yardımı istiyorlar. 내가 원하는 거를 도와주기는 내가 Yani benim 원하는데 istediklerime sen yardımcı ol diyorlar. 그래서 예수를 자꾸 하나님께 기도하고 O yüzden 부르는데 İsa diyor, Tanrı diyor. 내 중심은 Ama en derinlikte 예수 안 닮으려고 İsa'yı benzemek istemiyorlar. 부담이 되고 Yani bir türlü Korkudan ağırlık hissediyor, bir türlü yani uzak durmak istiyor İsa'dan. 나는 이렇게 살겠으니까 Ya ben böyle devam edeceğim. 나나 도와주세요. Ya yalnız bana yardımcı ol 이 diyor. 땅에서 좀 평안하고 Ya bu 건강하게 잘 살고 yeryüzünde yani iyice yaşamak istiyorum. Ama Sağlıklı 가족들 bir şekilde 도와주세요. aileme yardımcı ol. 나 이거 Ya 시작했으니까 ben bir işe başladım. 이거 잘 되게 Ya 도와주세요. buna ben bereketle, ben yeteceğim. Ya sadece o kadar, tamam mı? 나를 잘 생각해 보세요. Kendinize iyi bakın, düşünün. 내가 Kendiniz kimsiniz, nasılsınız? 이기적인 신앙생활 하고 있는지 Bencil hayat yapıyor, devam ediyor musunuz? 정말 하나님 뜻대로 살려고 하는 사람인지 Tanrı'ya göre yaşamak istiyor musunuz? 내가 내 원하는 대로 하는 건지 Kendi istediğimi yaşamak istiyor 내 musunuz? 원함을 내려놓고 하나님의 뜻대로 살려고 하는 İsteklerimizi tamamıyla bırakıp Tanrı'nın isteği olsun diyen biri miyiz? 다른 사람 생각하지 말고 Başkalarına bakmayalım, 자기 자신을 보세요. kendimize bakalım. 정확하게 Net olarak 객관적으로 yani bağımsız bir 냉철하게 자기를 볼 수 bakışıyla 있어야 됩니다. yani soğukkanlı gibi kendimize bakmak gerekiyor. 우리는 진정 예수님 사랑하는 자가 되기 원합니다. Gerçekten İsa'yı seven biri olalım. 제대로 예수 믿는다면 Tam olarak İsa'ya iman eden biri olsak 그럼 예수님 사랑합니다. o İsa'yı sever. 예수님 이용하는 자가 아니에요. İsa'yı kullanan biri değil. 하나님 이용하는 자가 아니에요. Tanrı'yı kullanan biri değil. 내 욕구를 만족시키기 위해서 하나님 찾는 자가 Kendi 아니라 tutkusu doldurmak için Tanrı'yı arayan değil. 진정 주님을 사랑해서 Gerçekten İsa'yı sevdiği için, 그분이 나에게 베푸는 애가 너무 고마워서 onun lütfuna çok şükrettiği için, 그분의 뜻을 존중하고 onun isteklerini 그분의 말씀대로 saygı 살려고 duyarak, 합니다. onun sözlerini tamamını kabul ederek, 내가 말씀을 이용하긴 하지만 Rabbin sözlerini yani kullanan biri değil. 가르치고 배우기도 하지만 Yani öğrenebiliriz. 이 말씀대로 살려고 합니까? Ama bu sözüne göre yaşamak istiyor muyuz? 잘 생각해 보세요. İyice düşünelim. 내가 아는 말씀, Biliyorum diyoruz. 어려서부터 들은 말씀이지만 Çocukluğundan duyduk diyoruz. 이 말씀을 내가 이루어가고 있습니까? Bu sözü yerine getirmekte miyiz? 목사님이 설교 잘하고 Yani vaaz 은혜 veriyor. 받고 Ya ben de bereket 위로받기 alıyorum. 원하지만 Yani teşvik almak istiyoruz, teselli olmak istiyoruz. 은혜 받은 다음에 Yani lütuf aldıktan sonra 그 말씀이
내게서 이루어지기 원합니까? O Rabbin sözleri bende gerçekleşmesi 그 istiyor 말씀에 muyuz? 나를 순종시켜서 O sözlerine kendimizi itaat ettirerek 내가 시간이 가면 갈수록 하나님 말씀을 계속 zaman gittikçe Rabbin sözleri bana göre yaşamaya daha çok fazlasıyla yaşamakta mıyız? 이거 너무 중요한 거예요. Bu çok önemli. 그러니까 오랜동안 신앙생활하는 성도들 Uzun süreli olan imanlılara 이분들과 baktığımda, 함께하면서 onlarla birlikte olduğumda 이런 고민이 생기는 거예요. yani böyle yani dert 아니 olmaya 오랫동안 başladı. 말씀 들었는데 Ben de konuşmaya başladı. 체험도 Uzun 했는데 süre yani Rabbin sözleri duydular, yani Rabbin işleri gördüler. 이분들에게 뭐가 필요한가? Onlar da nereli gerekecek? Nereli gerekecek? 새로운 말씀이 필요한가? Yeni söze ihtiyaç var mı 새로운 bunlarda? 성경 해석의 말씀이 Yani 필요한가? yeni bakış lazım mı kutsal kitap hakkında? 이분들에게 필요한 게 뭔가? Onlar için nereli gerekiyor diyordu. 말씀을 더 배우는 것보다 Kutsal kitapta öğrenmekten, 가르치는 것보다 öğretmekten 아는 말씀 중에 하나라도 bildiği sözlerini 순종해서 이어가는 것도 특별히 중요하다는 걸 sözlerle 하나님은 알려주셔요. yani yerini getirmek, itaat etmek daha önemlidir diye Tanrı bana öğretti. 우리는 말씀을 beni 많이 öğretti. 듣고 읽으면 Yani daha çok okudukça Tanrı'nın sözlerini 내가 말씀대로 사는 줄 착각하고 있어요. yani biz yani yanlış anlayabiliriz kendimizi. Yani 그 말씀을 전하고 Rabbin 가르치는 sözlerine göre 사람들은 yani öğrenenleri hep böyle Tanrı sözleri ben yaşamakta isteyerek 자기가 yanlış 굉장히 kendi 말씀대로 사는 줄 알고 kendileri 있어요. ben gerçekten Rabbin sözlerini yaşayan biriyim diye yanlış anlıyorlar bazen. 전혀 아닌데 Çok zaman. Asla öyle değilken 잘 생각해 보세요. iyice düşünelim. 예수님 말씀 중에 내가 그 말씀대로 살고 있는 게 몇 개나 됩니까? Yani İsa Mesih sözlerinin o sözlere göre yaşamakta olan sözler kaç tane var? Kaç söz var? 이런 거 생각 안 하고 살죠. Düşündünüz mü daha ya? 예수님이 말씀하셨어요. İsa söyledi. 바람이 세게 불고 Yani rüzgar geliyor, 비가 많이 와서 yani sel oldu, 홍수가 났어. tamamıyla 그래서 막 karmaşık 큰 oldu. 물이 막 집에 Yani 쳐들어옵니다. büyük su geliyor, sel, 태풍도 불고 yani büyük rüzgar 바람이 쳐들어왔습니다. gelirse, 근데 어느 집은 mu너졌고 yani bir ev yıkıldı, 어느 집은 안 무너졌다는 거예요. öbür ev yıkılmadı. 비유를 들어서 말씀하셨죠. Yani benzetiyor olarak 이게 무슨 anlattı. 차이인가? Ya aradaki farkı ne? İkisinin. 무너진 집은 말씀을 들었는데 행하지 않은 사람. Yani yıkılmış evin neydi? Yani Rabbin söz dinlemiş ama yerine getirmemiş olan kişinin 닥쳤을 때 다 무너진다는. yani abi işler geldiği zaman 근데 yıkılıyor. 말씀을 듣고 그대로 지킨 사람. Ama Rabbin sözünü olduğu gibi yerine getiren kişilerin 기도의 말씀을 그러면 듣고 기도하고. yani dua et dediğin Rabbin söz dinleyeceğim dua 헌금의 ediyorlar. 말씀을 읽었으면 헌금하고. Sunusun dediğin Rabbin söz duyduğu zaman sunuyor. 용서하라는 말씀을 들었으면 Bağışla 용서하고. başkalarını diye duyduğu zaman bağışlıyor başkalarını. 사랑하라는 말씀 들었으면 사랑하고. Birbirini sevin dediğin Rabbin söz duyduğu zaman seviyor. 말씀을 듣고 읽은 대로 순종하는 사람들은 Okuyup duyduğu gibi yani yerine getiriyorlar, 비바람이 itaat 불더라도 ediyorlar. Yani sevgi geliyor, 무너지지 않는다는 거. esiyor. Yani asla o yıkılmıyor. 마음이 무너지고 O kişi yıkılmıyor. 생각이 무너지고 Yani yüreği ve 육체도 무너지고 yani akıl ve 가정이 mu너지고 beden, ev, 사람이 aile, 무너지고 yani işi hep yıkılıyor. 교회도 무너져 나가잖아요. Kilise bile yıkılıyor. 그 큰 교회들이 무너지고 O kadar 있나요? büyük kilise bile 왜 그런지 yıkılmakta. 아세요? Nedeni biliyor musunuz? 말씀을 잘 못 가르쳐서가 아니라 Yani asla onları 말씀을 너무 잘 가르치고 iyice öğretmediler. 열심히 가르치고 harika 열심히 배우고 öğrendiler. 했는데 Ama 그 말씀대로 살지 않았어요. o sözlerimi yaşamadılar. 목사부터 말씀대로 안 살아. Pastorlar başlayarak 말씀대로 목회 안 해. ya Rabbin sözüne göre yani pastorluk yapmadılar. 교인들도 말씀대로 안 살아. Yani kilise üyeleri de aynı şekilde Rabbin sözüne göre yaşamadılar. 전한 것으로 Yani 만족하고 duyduğuyla memnun kaldılar. 본 것으로 Yani 만족하고 끝나. yaymasıyla memnun kaldılar. O kadar. 이거 무너지는 거예요. Yani yıkılıyor. bu 중요합니다. Bu çok önemli. 나는 무너지는 삶을 살고 있는다. Yani yıkılacak olan yaşam hayatı sürdürmekte 어떤 miyiz? 위기와 어려움 속에서도 무너지지 Yani 않는 kriz 삶을 gelse 살고 de asla yıkılmayacak hayatımız olsun. 우리는 말씀을 대로 살려고 Rabbin sözüne göre
말씀 앞에 겸손하고 Yani bu yüzden Rabbimiz yaşamak için 주님의 한 말씀 한 말씀 alçak gönüllü 소중히 olalım. 여기고 Yani tek tek Rabbimiz bütün sözlerini 가정에서 çok değer verelim. 직장에서 Evde, ailede, kilisede, 학교에서 yani 교회에서 okulda, her yerde, iş yerinde olsun. 내가 말씀을 지켜나가는 자 Rabbin sözünü tutarak yerine 말씀대로 getiren, 살려고 Rabbin 노력하고 sözlerini yaşamaya çalışan, 힘쓰는 자가 되기 바랍니다. gayret eden olalım. 혹시 말씀대로 살지 못한다면 Eğer biz bunu Rabbin sözünü yaşamadığımızda 그것이 통증이 되길 바랍니다. bu hepimiz sizin için büyük ağrı olsun. 내가 무시당해서 가슴 아픈 것이 Ya 아니라 başka tarafı hor görüldüğümüz için 내가 원하는 것이 이루어지지 yani 않아서 낙심되는 istediğiniz 것이 아니라 bir şey olmadığı için yani bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz 예수의 de 말씀에 ama 나지 않기 때문에 İsa Mesih'in sözlerini izlemediğiniz 뻔히 için 아는 말씀인데 bildiğiniz halde 내가 전하고 가르치기까지 한 yani 말씀인데 öyle diyorsunuz yani başkalarına 그 söylüyorsunuz 말씀대로 da 내가 살지 ama o 않고 sözüne göre yaşamadığınız için 마음이 괴롭고 daha çok acı çekeceksiniz. Daha ağrı 잠 못 arayacaksınız. 자고 Yani gelecek uyku gelmesin. 밥맛이 뚝뚝 떨어져서 Yani yemek bile yemez halinde olacaksınız. 깊은 회개를 통해서 Derinlikten tövbe etmelisiniz. 한 말씀이라도 Tek bir söz bile 이루어가는 자 tamamıyla yerine getiren. 그래서 예수님 앞에 나중에 섰을 때 O yüzden sonunda İsa Mesih'in önünde 주님이 이렇게 하신 말씀을 내가 이루고 왔습니다. dikildiğinizde yani ben senin sözlerini bu şekilde yerine getirdim. 한마디라도 하는 자가 되기 바랍니다. Tek sözü bile onun önünde söyleyebilen kişi olalım. 아멘. Amin. 이게 예수님 사랑하는 거 Bu 아니에요? İsa'yı sevmek böyle değil mi? 주님은 지금도 나를 Rab 사랑하시고 şimdi bile bizi seviyor. 영원히 나를 사랑해 주시고 Sonsuza dek bizi sevecek. 나는 진짜 주님을 사랑하고 있는가? Ben gerçekten Rabbi sevmekte miyim? 이용하고 있는 자인가? Acaba onu kullanmakta mıyım? 사랑하고 있는 자인가? Seven biri miyim ya da? 우리는 주님을 사랑하는 자가 되기 원합니다. Hepimiz Rabbi seven biri olalım. 우리 교회는 주를 사랑하는 교회가 되기 Rabbi 원합니다. seven kilise olalım. 할렐루야. Halleluya. 내 자식들이 예수님을 사랑해서 Çocuklarım İsa'yı sevsinler. 내 남편 내 아내가 예수님을 사랑해서 Eşlerim İsa'yı sevsinler. 우리가 가난할 때나 부할 때나 Fakir olabilir, zengin 교회가 olabilir. 많을 숫자가 많을 Yani 때나 적을 kilisenin 때나 sayısı büyük ya da küçük olabilir. 내가 젊었을 때나 늙었을 Yani 때나 genç olabilir ya da yaşlı olabiliriz. 주 예수를 진정 사랑하고 Rabbi İsa'yı gerçekten sevdiğimiz için, 하나님을 사랑해서 Tanrı'yı sevdiğimiz için 말씀을 사랑하고 yani kutsal kitap yani 그 말씀대로 Tanrı'nın 살고 sözlerini seviyoruz ve onun sözlerine göre 날마다 yaşamaya çalışıyoruz. 힘쓰고 Her zaman daha 일평생에 gayret ediyoruz. 힘쓰다가 Hayat boyunca gayret 예수님 edeceğiz. 만나기를 바랍니다. En son İsa ile buluşacak. 그 자를 하나님은 기쁘게 맞아주실 것입니다. Böyle kişi severek Tanrı kucaklayacak. 이게 제대로 사는 사람이에요. Bu gerçekten doğru yolda olan kişinin 이게 hayatı. 정상적인 Bu 그리스도인입니다. normal Hristiyanın hayatı. 우리는 몸만 왔다 갔다 하는 것으로 끝날 것이 아니라 Yani bedenimizi getiriyoruz, götürüyoruz, gidiyoruz. 참 그리스도인이 되기 바랍니다. Gerçek Hristiyan olalım. 하나님이 보실 때 Tanrı 기뻐하시는 gözünde 성도가 되기를 Tanrı'yı 바랍니다. sevindiren kişi olalım. 할렐루야. Halleluya. 아멘. Amin. 그러면 지금 이 성경 가만히 보면 Ya kutsal kitabı iyice 잘 baktığımızda 생각해보세요. 이 사람들이 düşünelim. 예수님에 대해서 잘 알까요? İsa Mesih hakkında iyice biliyor Amin, 지금 muydu? 예수 믿었는데 Biliyor muydular? Bunlar 핍박하고 yeniden iman ettiler. 바라바 살리고 Zulüm 예수 gördü. 죽이라고 했던 Yani 자들인데 onlar neydi? Ya Barabbar ve İsa'yı 3,000명이 çarmıha 예수에 diyen, 대해서 뭘 çarmıha diyen 알겠어요? biriydi. Onlar ne kadar fazla bilgi yoktu İsa hakkında. 성령에 대해서 우리만큼 알까요? Kutsal hakkında bizim kadar bilgileri var mıydı? 이 시대 즉 이때는 신약 성령이 없습니다. Yeni Antlaşma kitabı yoktu onlarda 구약만 elinde. 있습니다. Sadece eski Antlaşma kitap vardı onların 주님이 곧 elinde. 오신다고 그랬는데 İsa Mesih tekrar geleceğim dedi de. 시간이 가도 안 오시니까 Yani zaman 그때 gidiyor 제자들이 ama gelmiyordu. 예수님에 대해서 Ondan 기도했어요. sonra yavaş yavaş elçileri İsa Mesih hakkında yazmaya başladılar. 내가 알고 있는 예수님의 보다 Yani hepimizin bildiğimiz kadarıyla 이들은 예수를 더 onlar 몰랐어요. İsa Mesih hakkında bilmiyordu, bilgileri yoktu. 우리가 알고 있는 성령님에 대한 지식보다 Bizim bildiğimiz kadarıyla kutsal hakkında 이들은 몰라요. bunları bilmiyorlardı. 근데 이들은 Ama bunlar 간절함이 있었습니다. yani harap ettiler, 사모함이 있었습니다. çok istiyorlardı. 진실함이 있었습니다. Yani sap üzerine 처음 예수 믿었는데 ilk iman ettiler. 그분이 내 죄를 담당하시고
ya İsa Mesih benim için çarmıha gerildi. 나를 구원하신 분이라는 걸 알았어요. Beni kurtarandır diyordu. 우리라고 약속된 Eski Antlaşma'da vaat edilmiş olan kişi odur. İsa Mesih kendisidir diyordu. 이들은 예수 믿는 Biliyorlar. 순간부터 İsa Mesih'e iman ettiği tam o andan itibaren 예배 빠지지 않았어요. bunlar ibadet saatlerinde asla yani 일주일에 한 번만 모인 것이 아니라 katılmaması yapmadılar. 여기 성경을 보니까